Hermit yengeçleri 30 yıllık ömürleri boyunca sürekli büyüyen vücutlarına uygun yeni kabuklar arayışı içindedir ve evini büyütmek isteyenler buldukları müthiş çözüm için sık sık bir araya gelir. Sıkı pazarlıklar yapıldıktan sonra yengeçler büyükten küçüğe doğru nizami ve son derece medeni bir sıra oluşturur. En büyük olan boş kabuğa hamle yaptığı anda hepsi aceleyle bir öndekinin kabuğunu doldurur. Notersiz, kefilsiz, tertemiz bir değiş tokuş. Tabi bazen sona kalan yine küçük, üstüne çatısı delik bir evle yetinebiliyor ama piyasada belli. Hiç yoktan iyidir.